Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila. Batang berita. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima dua penemuai basa ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia Kuching sehari tu tadi. Penemuai basa keterubah iya nya Delegate Mitsubishi Corporation Malaysia ti diulu ke Tuai Eksekutif Masashi Shiraishi berandau ke beberapa bengkah perambu bekaul enggau kerejasama kompeni nya enggau Perintah Sarawak. Mitsubishi Corporation Malaysia tu siti kompeni multinasional ari Jipun ke mega bisi kaul enggau projek industri gas di Malaysia kelimpah kaul enggau Sarawak Biodiversity Centre SBC di Sarawak. Penemuai basa kedua iya nya Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak MIS Datu Misnu Taha ti disempulang Direktor Jabatan Agama Islam Sarawak JAIS Khalidi Ibrahim. Maya tu sida madahka kaban baru MIS ungkup renggat 1 Ogos 2021 nyentuk 31 Julai 2024 ngagai Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari kelimpah berandau ke perkara pemadu baru bekaul enggau MIS. Nampung isi berita. Perintah Sarawak terus ngemerankan penatai pemisi rakyat di negeri itu disungkak lebih agi ba menua pesisir. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, perkaranya dekat nentu ke Sarawak nyadi negeri mansang manggai tahun 2030 lalu diatur enggau cara berenggat baka ti udah dilanggur. Setiap wakil rakyat GPS diberi peruntukan 2 juta untuk MRP. 5 juta untuk RTP. Dan apabila Pakatan Harapan memerintah Malaysia, banyak peruntukan-peruntukan termasuk untuk baik pulih rumah, bina baru rumah, kebajikan pun banyak yang dipotong, macam-macam dipotong. Jadi Yang Amat Berhormat Datuk Petinggi Abang Jo kita, dia bagi peruntukan 1 juta untuk setiap wakil rakyat GPS untuk program baik pulih rumah, baik pulih rumah. Ia berjaku menyinya bak pengerami berserimbai enggau gabungan Parti Sarawak GPS Zon Ladang Baru ke udah menang kena hari Minggu. Ia ke megak Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Sari Madah, Perintah Sarawak megak merambuk dekat ngagak loji air di Sungai Pengalih dikena nyungkak ke air bersih. Kita merancang untuk membina water treatment plant yang baru di Sungai Pengalih itu, di Sungai Pengalih. Dan ini dilakukan supaya tidak membeban our regional water supply yang berpusat di Terusan itu. Menteri Pemansang Negeri enggau Pengeraja Asal Dua Nyak Magak Madah, Perintah Sarawak dekat berbendar amai pemansang enggau pemai ngagai rakyat. Dan kita akan terus memastikan agar usaha untuk meningkatkan lagi kemajuan negeri kita ini akan dapat dipertingkatkan. Dan kita akan terus dapat memastikan melalui perancangan-perancangan kita usaha untuk meningkatkan lagi kesejahteraan hidup rakyat, menjaga kebajikan masyarakat kita. Inilah komitmen kita dan seterusnya untuk membina asas-asas yang kukuh untuk menjamin masa depan yang lebih baik, lebih-lebih lagi di kalangan para belia kita. Dan dengan itu kita akan terus memberi penekanan kepada pembangunan sumber manusia, meningkatkan lagi kemahiran-kemahiran di kalangan anak-anak kita. Berita Nangkan Ketuk. Opis Menteri Perengkah Pengangkut Sarawak MOT terus cakah mutar ke isu kebekawal enggau sektor kapal di Sarawak. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah, isu tu udah diputar lalu udah dipadah ngagai bala pemesai. Iya bejaku ba pengerami bejadika sesi dialog antara Gerempung Bempu Kapal Sarawak enggau Sabah sereta Opis Tasik enggau Opis Menteri Perengka Pengangkut Sarawak di Miri kemari madah, Sarawak chakah mutarka beberapa isu bekaul enggau sektor kapal di Sarawak kenyau ari Opis Menteri Perengka Pengangkut ditumbuhka. Datuk Seri Lee madah sida deka terus bejalaika tanggung pengawa dikena nentuka sektor kapal di Sarawak diatur enggau manah sereta mujur. Berita diteruska enggau Palan Servis Kunsil Negeri Dun, Pantai Damai enggau Biro Pelajar Pantai Damai sereta Gerempung Muafakat Pelajar Pantai Damai bejadika pengawa meri insentif institusyen Palan Pelajar Tinggi IPT kemari. Kelai nyuaka insentif nya diberi Adun Pantai Damai Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi ngagai 65 iku penerima di Palan Servis Dun Pantai Damai di Jalai Haji Taha. Adun Pantai Damai ke mega Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen 2 madah, program nya dikena meri peransang kelimpah meri pegaga ati ngagai nembiak ke udah mujur nyambung pelajar ke IPT. Kita rasa bangga kerana sejak saya rasa sejak hampir 5-6 tahun yang lepas, bilangan pelajar-pelajar daripada kawasan Dun Pantai Damai yang mendapat tawaran untuk melanjutkan pelajaran ke pelbagai institusi pengajian tinggi di negeri Sarawak dan juga di seluruh negara. Malahan sebahagiannya ada juga sampai ke luar negara meningkat, bilangannya meningkat dari masa ke semasa. Jadi usaha kita untuk melahirkan seramai boleh anak-anak muda yang berjaya dalam bidang pelajaran telah pun nampak kesannya daripada beberapa aktiviti serta perancangan yang telah pun kita laksanakan sejak hampir 10 tahun yang lalu. Ia mega ngarap ke mayuh agi nembiak ba dia ulih nyambung pelajar ba IPT jemah ila. Kaban Parlimen Batang Lupar Datuk Seri Rohani Abdul Karim udah ngerintai ke 11 itik langgur pengawa mutar ke penusah ampuh bah beraum khas Dewan Rakyat kena hari 4. Bisik 3 batang perkara diperhatikan enggau kumpulan rentas Parti Parlimen Malaysia APPGM SDG ianya accountability dan ketelusan, perancangan guna tanah dan pembangunan enggau kesiapsiagaan dan pemulihan bencana. Datuk Seri Rohani madah pemutusnya digagak sepengudah berarti ke penanggul ti tau nyadi ketegal penyampau mensia majak nambah, tikas urbanisation enggau pemansang ekonomi bak genturung pendiau mudah kena ampuh bah, kelimpah gaya mua ari ke endak tentu. Tema pertama, menubuhkan sebuah Suruhanjaya Siasatan Diraja, menubuhkan sebuah Suruhanjaya Perubahan Iklim. Tema kedua, iaitu mengkaji semula perancangan guna tanah negara, termasuk rancangan struktur negeri dan rancangan tempatan dan proses penyahwartaan hutan simpanan kekal di Malaysia. Menyegerakan penghasilan Pelan Adaptasi Kebangsaan dan Rancangan Malaysia ke-11. Rangka kerja perundangan perlu diwujudkan untuk mewajibkan penilaian strategik alam sekitar untuk semua dasar, pelan dan program. Ekosistem semula jadi sebagai khazanah alam negara perlu dimanfaatkan sebagai nature-based solution dalam pengurusan risiko bencana dan adaptasi iklim, mentransformasikan kawasan perbandaran ke arah pengurusan air yang lebih holistik dan inovatif, mengkaji semula dan menghentikan pembangunan di kawasan sensitif alam sekitar. Tema ketiga, pembangunan bingkas pulih. Sekian, terima kasih. Nyak alai ia minta langgur ke udah dirintanya diperhati ke perintah dikena nentu ke pengelikun rakyat lalu pemansang menua endak terjanggal ketegal penusah ke nyadi. Inisiatif Perintah Sarawak dengan skim Bantu Deposit Rumah Sarawak HDAS udah meri awak ngagai rakyat ke bisi ati bempu rumah kediri sepengelama betapi enggau pandemik COVID-19. Inisiatifnya diatur ungkup raban B40 enggau M40 alai deposit rumah maksimum RM10,000 diberi Perintah Sarawak dikena ngelempung ke penusah sidak meli rumah. Beberapa ikut orang maya diranda ukas meri timbal ke manah ngagai inisiatif Perintah Sarawaknya ti ulih nyaup rakyat meli rumah keterubah sidak. Actually, it's good for the people, especially for the first house buyer. That is, dia akan mengurangkan itu beban untuk obtain dia punya rumah lah. So that is a good initiative from the government. Skim Bantuan Deposit Perumahan Sarawak tu adalah antara inisiatif Kerajaan Sarawak untuk membantu rakyat memiliki kediaman sendiri selepas kehidupan terjejas akibat COVID-19, terutamanya untuk golongan muda. Pelaksanaan skim yang ditawarkan kepada golongan B40, M40 di Sarawak tu akan membolehkan lebih ramai kumpulan berpendapatan rendah dan sederhana memiliki rumah kerana ia boleh membantu pembayaran awal sewa beli rumah. Skim Bantuan Deposit Perumahan Sarawak tu adalah inisiatif yang sangat baik daripada Kerajaan Sarawak, terutama sekaligus untuk bantu golongan B40 dan M40 untuk ada rumah nyorang sendiri. Dan inisiatif tu akan meringankan beban mereka dengan peruntukan yang diberi kerajaan, sekaligus membolehkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki rumah mereka sendiri. Berita diteruskan ke Opis Meteorologi Kapit udah ngemansut ke notis ujan enggau ribut kudi dekatnya di beberapa genturung pendiau di Sarawak nyengkaum pelilih Song saritu tadi. Nitih ke ripot, ari panas dipelabak ke maya siang lalu ujan endak lama maya ngalih ari enggau lemai. Kelimpah tikas air maya pagi hari dipelabak ke manah lalu mengkang ke lemai. Tajak pihak muari di Ulu Katibas dipelabak ke endak tentu lalu ujan maya malam. Nakat tu dulu edisi malam goleng aku, Leticia Kila. Berita kesil lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Semampai nyaga diri, endak ngira dini endur kita, nyaga diri, nyaga semua. Thank you.